Kalau ado sudaro-sudaro ambo nan marasoan samo jo ambo, mungkin iko jadi pangajaran juo dek awak di maso akan datang. Baraso kito ko indak ka salamo kuek, pitih banyak, badan sehat, gagah, nyo bak ibarat daun. Partamo pucuak tu mudo, tu gaek, tu karisiak sudah tu, tu takulai, tu berjatuhan ka bumi, dan hancur menjadi tanah kembali. Itulah perjalanan hidup. Anak urang Tanjuang Barulak, onan Barulak, barulai pulo, onan Barulak, barulai pulo. Onan arok barang nan rancak, kironyo kanai lai lipek tigo, kironyo kanai lai lipek tigo. Nan sirukan namonyo pasa, rami manjalang yo pukua 2, rami dek anak yo koto tingga. Manangih bungo yo mintak siram, kini lah layu, apo gunonyo, kini lah layu, apo gunonyo. Kok ado nan babungo, jan dipadiam layu. Kalau lah layu, dak baguno lah. Sabalunnyo layu, siram-siram juo lah. Yaitu duo kali sahari, pagi patang. Bungo rancak mekar. Sirah-sirah si bungo dadok, tampak nan dari pandakian. Baju sirah darah tasirok, mangkasuik hati balun tasampaian. Nak duo pantun sairiang, ramilah pasa Talang Surian, rami dek anak Kubang Duo. Jikok adiak lai bakainginan, samo kito jalan baduo. Lapeh nan dari Kubang Duo, taruihlah kito ka Poncai. Kok iyo lai samo saiyo, kito jadi laki bini. Kok lah saiyo ka jadi laki bini lai lah. Oke, dah. Tapi kok batapuak sabalah tangan tu dak mungkin. Bertepuk sebelah tangan mana mungkin. Oh ya, bercinta sebelah hati bikin repot. Iya sih, masak bercinta sebelah hati. Manimbang samo barek, maukua samo panjang. Itulah iduik. Kok indak? Apo lai ko? Iyo kan, pangana dak sakali timbua dang. Ilang timbua. Ayo itulah tu. Buek samantaro.